Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along inter district lapen inter state alongle aputhak pherangke amei kepha. 1986 a-movement ahut ason hem rit kachekai lapen kache-boycott asai keklem thuji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang kamatha. Uttar Borbil Police Outpost keparlo Kalibari along rat thurpak pen sang kanghu agari kenep long. Kardom, KAT News abirta thanbang neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen patirpi ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along hamphang asong do-an, political asong do-an, KLA, KCS lapen civil organization asong do-an atum pen inter district adui ahoi lapen inter state adui ahoi alam chingki chethan patep ponsi Karbi Anglong district longdet pen 1951 aningkan ahut japet jahoi kapangthek pon atengsi inchi isi alongle ta japet jahoi pen angtan amonit atum aphan longle pithekthe pusi pherangke amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen pachini pon. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen patirpi ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along hamphang asong do-an, political asong do-an, KLA, KCS lapen civil organization asong do-an atum pen inter district adui ahoi lapen inter state adui ahoi alam chingki chethan patep ponsi Karbi Anglong Autonomous Council district longdet pen 1951 aningkan ahut japet jahoi kepangthek pon atengsi inchi isi alongle ta japet jahoi pen angtan amonit atum aphan longle pithekthe pusi pherangke amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen pachini pon. Atum aphan name illegal kedo pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction ji aphan dengpon. Lapen border area pen forest land, ya, ako, kali pu atum aphan abangke labangke Karbi Anglong Autonomous Council pen patta kepiji aphan ningkan kethom aphrang pen dengpon, neli leadership pen. Lasi laso ateng pensi longle patta pen tame akejoi pen pipon bom. Border kedo-an ke forest land kali pulote. Hadak thengpi aklim pen chenglo, kaprek kaprek athengpi arong ke-eji aphan. Laso forest department atum kedam kevang avarsai aphansi laso atovar ke. Lake border a-line le katiarji pu kali. Lapen nelitum hadak prapjin pen gate tiarpo. আমি Karbi Anglong Autonomous Council-or পৰা order দিয়া হৈছে forest department-ত। 6 crore yearly, 6 crore 29 lakhs-ত এইটো 5 বছৰৰ কাৰণে আমি phase wise হিচাপে আমি বনাবৰ কাৰণে এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত। কিন্তু সেই ফৰেষ্ট ৰিজাৰ্ভটো আমি ৰক্ষণাবেক্ষণ দিবৰ কাৰণে ফৰেষ্ট কৰ্মচাৰীবিলাকে যাবৰ কাৰণে আমি ফৰেষ্ট এটা ৰাস্তা বনাইছোঁ। সেইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বনোৱা হৈছে। সেইটো কোনো ব্যক্তিগত বা কোনোবা সংগঠনে এইটো বনোৱা নাই। এই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বনোৱা হৈছে, ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ জৰিয়তে বনোৱা হৈছে। কোনোবা সংগঠন নামতে এইটো বনাই আছে, সেইটো তেওঁলোকৰ অভিযোগে দিছে, কিন্তু প্ৰমাণটো নাই। কিন্তু প্ৰমাণটো আমি দিব পাৰোঁ যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা সেইটো বনাবৰ কাৰণে আমি অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে। আৰু সেইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এতিয়ালৈকে পুঁজিটো দিয়া নাই আমি। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো ফৰেষ্ট ৰিজাৰ্ভ, কোনো ইয়াত দখল কৰিব নোৱাৰে। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি 1 ইঞ্চি আমি দিয়া নহ'ব বুলি আমি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along inter district lapen inter state japet jahoi alam ke aputhak social organization, citizen organization, civil organization lapen political party atum pen chingvaidet aphi alanglitum aning arlo alam mate akemang alam kapinpurdun alam JACAS ameiphu Khorsing Teron, KCS ameiphu Chandra Sing Kro, KLA ameiphu Hidinath Rongpi lapen AICC akongchunbang lapen ex CEM kekhiktang abangphu Jotson Bey atum pen pherangke atum angno kaningje alam arju-ik sinang. আমাৰ CEM-এ ব্ৰিফিং দিব। কিন্তু আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো বাউণ্ডেৰী, 1951 যেনেকৈ নটিফিকেশ্যন দিয়া হৈছে, সেইটো মতে আমাৰ থাকিব লাগে। আৰু এই 10,434 স্কুৱেৰ কিলোমিটাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যি ধৰ মাটি, এই জিঅ'গ্ৰাফিকেল এৰিয়া, সেইটো প্ৰটেক্টেড হ'ব লাগে। জইণ্ট ছাৰ্ভে আৰু নাগালেণ্ডৰ লগত নাগালেণ্ড আৰু আছাম joint survey in presence of Survey of India, সেইটো ছাৰ্ভে কৰি পেলাই আকৌ ৰিএফাৰ্ম কৰিব লাগে 1951 যিটো বাউণ্ডেৰী কমিশ্যনে ডিমাৰ্কেট কৰিছে, সেইটো আমি কৈছোঁ। Lason si theklong. Si Karbi Anglong adoi ahoi, ilitum labangso border labangso kachiraikomji aphan dak kachetong an katu ya Karbi arat atum, asong atum si chimuku thip asong si do. Lasi kevangjilang apor ahut kadokave Karbi Anglong arat atum ta labangso adoi ahoi kacherai along, laso kachesong along nangcherap nangchedunji aphan neli Karbi Jutang Asong ahin kami chuningri. কি ইয়াত সিদ্ধান্ত যিটো ল'ব, এই তাৰপিছতহে আমি মানে আমাৰ ফালৰ পৰা কি ধৰণে মানে সহায় কৰিব পাৰি, কি ধৰণে আমাৰ এফালৰ পৰা কৰিবলগীয়া, তেতিয়াহে আমি আলোচনা কৰিহে মানে সিদ্ধান্ত লওঁ, তেতিয়াহে সেই হিচাপতে আমি কাৰ্য কৰিম। Aphrang la border road aphrang kaselam do pu hai. Seta lata clear kali, haladak thang a-record bi em pen jongsi laso klemlo pulote, laso border development activities kam klemlo pulote, komane aphan ke engage nangji mati. Ta council pen ke netum ke engage longle pu. Kopine 17 crore alam alang council pen kopine dengji pu alam ningje do hai. Seta halata non amat ke avelang dengji pu alam nalang pen ke forest asor abang laso welfare society aphan lahui kam keklem aphan engage lone engage ne labang ke nelitum chinine pen forest asor seta hadak laso alam abang chinine. Democratic adet along Article 14 lapen Article 19 ateng ke madu amonit non madu asong non nahok adim along ta mei ingni un lapen aning kehang alam ningje long. Bonta Chiti niphai 17 arni Bithung Rengthama constituency keparlo Vomu Atar arong along APHLC asong pen cheroktok amei kangni bom apor ahut mei kephridun ke constitution aron karkan lapen kekhamkhedun ke otlangno atum asai pusi JI Kathar pen pherangke amei along pachini pon. Assam alongri along NRC nangji bonta NRC ajakong kepabobji aphan CAA kepathirdet ajok Assam alongri arlo along kekhamkhe asonsi Karbi Anglong along ta Sixth Schedule aron ateng pen council election, electoral voter list selam pame nangji pusi chesong bom pen High Court pen order vanlo. Seta council pen kekhamkhe lapen tribal aphan keraikom anta ave. Lasi Sixth Schedule ajakong kepangtangji, Sixth Schedule aron kepathirthipji aphan Sixth Schedule ajakong alam aron heihei rat aphan kepachini damji aphansi Bithung Rengthama constituency keparlo Vomu Atar arong along APHLC asong pen cheroktok amei kepado pom apor ahut BJP sorkar mate Bongo Sena lapen RSS atum ajakong mat CEM, MP atum democratic ajakong keberthipji aphan sailangno nangklemdunsi phong phli cheroktok amei kepado ahut nangphirdun phunlo. 1986 a-movement ahut ason klem nangnelo, hem rit kachekai lapen kacheboycott abang pavir nangji puke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen mei along tin ta ningje. Sitame non langdam pulote amethang amatsi pingkhat bom asonsi theklong athe Bithung Rengthama constituency Vomu Atar arong along ke amethang a-constituency lapen APHLC pen mei kangni ahut BJP asong atumsi nangkephridun pusi APHLC ameiphu JI Kathar lapen lamjai sarpo Angtong Ingti atum pen ningje. APHLC asong pen abangke ladak arat aphan akamatha lapen dak asorkar aphan kamatha, hamphang akamatha kelar kangtung. Kelar kangtung abang lahenlo, non apor abangke rat atum cheroktok pensi do nangji lapen emethang edet elongri kachari aron abang chechini nangji. Lapen labangso aron alam chechinisi hala song pen political party atum aphan arjudun hai nangpo. Ne hala song ideology kamatha abang larpon nangpo. Kelar nangji abang lahenlo, non labangso aphurkimo non nangkechengthu, non kapangchengthu abangke bangjok tali abangke akehai CEM Tuliram Ronghang lapen alangli along kacherapdun BJP along somjat atum. Lasi nelitum ahin pen kachiningri abang lahenlo, non ta apor dolang, non ta chepakengji apor dolang, alanglitum jongsi lapuson kachekhamkhe lapen chechok chetheng don rat damni lason aning hanghe pulotangte non amat rat athengno bang-iknon, rat athengno than-iknon, lapuson chekhamkhe abang chokche punon lapen alangli along kacherapdun asomjat atum aphan chepakengnon. Article 14 আৰু আৰ্টিকল 19 মতে আমি য'ত ত'ত যি মানুহ হ'লেও, যি এছ'চিয়েশ্যন হ'লেও আমি মিটিং কৰিব পাৰোঁ আৰু আমি কথা যি ইচ্ছা আছে, আমি যি ভাবোঁ সেই কথা, আমি যি বিশ্বাস কৰোঁ সেইটো ক'ব পাৰে বুলি আমাক গাৰাণ্টি কৰা আছে। সেইকাৰণে আমাক এইটো বাধা দিয়াটো এইটো কনষ্টিটিউশ্যন ভায়'লেশ্যন আৰু এইটো ডেম'ক্ৰেটিক কথা নহয়, এইটো গুণ্ডামী কাৰবাৰ বুলি আমি ভাবিছোঁ। West Karbi Anglong Meghalaya ahoi kedai arve kejang kilitpik ajok kacheleng aphan rat atum katora alam birta alongsi tongsekot pen tovar kaselamji aphan EM Rupsing Teron kapinkhat ateng pen Chiti niphai 18 arni bang 500 sose armu chetongsi tovar kaselam asai klempon abirta nonjong nangle. Arting, Mukairam, Khilimulom, Langkircha, Langerdang lapen Tibok Terai arong arat lapen rong asar do-an atum ning isi pensi labangso asai klemponlo. Kedamtang aningkan penta Mukairam BOP lapen Khanduli kacheleng atovar penang an border kedo arat atum kedam kevang kesung chetong nanglo. Lasi EM Rupsing Teron pen tovar keme thansi tongsekot pen arve kejang esek kacheleng kejoi keji aphan Darli Vanchai lapen Pringwel Teron atum pen Meghalaya adui ahoi kedo arat atum aphan japonsi tovar keselam asai dengponlo. Den arong pen Kaibongkro arong adak PWD atovar non salok bomlo. Tovar ari bap kangram soi bomlo lapen tovar kevak adim anke Arlong Sangti pen papleng bomlo. Bonta mo kasalok kepetanglo pu ahut ke angton pen tong black topping pune mate kevak along chot pune mo kepatang ahutsi chinidunpo. Jongsi angton pensi black topping keklem-etji pulote non amat kemesen lang adim anta JCB pen pasurse pinsi athak alang ke-ik palidun phruichot puloke non amat heno thu-et lipo. Keklem kedam a-contractor atum kelong nangji an atangka chelongpo bonta kachehelatdun atum ke atovar abang avak dap prang ajosi helat nangji pusi non keklem kecheng pen amat amek kethekdun phrong cherok tot arat atum pen chethan rinti. Chinidunpo. Non malomso apor aphan birta mung tonpon ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery, tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get three wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, et cetera. Facilities and tools available are water tank, two-wheel farm hand tractor with reaper, cage wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, et cetera. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihinomo aphi puthot birta along vangthulo. Uttar Borbil Police Outpost keparlo Chiti niphai 18 ajo Kalibari arong arat thurpak pen sang kanghu agari kenepdun long abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Sorkar pen kechomo-ve atum aphan mathasi sang nangpalelo, bonsitame keklem kedam atum kechokche ajok Chiti niphai 18 ajo porphai 7 ra chitim apor malom Kalibari pen Phuloni an Bapon Das akulat along sang kepon bom ahut rong arat atum khangdunsi police arideng hodai damlo. Aphong aphong sang kejor kanghu Porimol Das aphan prapjin pen ingsai vek nangji pusi Kalibari arong arat atum pen ningje. Baithalangso LAMPS methang asai hem along Chiti niphai 18 arni 2095 aningkan apharman AGM amei kepadopon. Baithalangso LAMPS a Chairman Robinson Teron pen kacharipon amei along Baithalangso LAMPS Secretary Manoj Ronghang pensi ningkan 2095 abaha aningkan kejor kelan pen ale kelong aputhak than pachiniponlo. Laso aningkan keklem kedam lapen kejor kelan haihai aputhak kachingvai padoponsi kevangji ningkan 2021 dihin aningkan mesen ale kepalongji aphanta ardi dojot pen kachingvai pado. Laso amei along alohi sarpo aman pen MLA Dr. Mansing Rongpi chetongdun lapen Hamren pen banghini Senior Inspector D Naidingsa, Joy Datta, abarim Baithalangso LAMPS Chairman Lipson Bey, Baithalangso Municipal Board Vice Chairman Hemari Rongphar lapen Executive Members anparta shareholder atum chetongdun. Karbi Prime Time abang lapu-ansi kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.